Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wassalamu ala al-habibil mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli tuqa wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma ftah lana futuhal arifin waj'al a'malana khalisatan liwajhikal karim. Warhamna ya arhamar rahimin rahmatan min indik rahmatan tuni bi rahmatika amasywa. Sejarah orang-orang terdahulu bisa menjadi ibroh, bisa menjadi tauladan kepada zaman yang akan mendatang. Sejarah itu sangat penting. Kita bisa mencermati, kita bisa mengambil suri tauladan dari sejarah. Di video kali ini kita akan membahas untuk pertama kali kitab Khulasoh Nurul Yakin. Khulasoh Nurul Yakin yang artinya ringkasan dari kitab Nurul Yakin yang besarnya seperti ini. Kitab Nurul Yakin ini karangan Syekh Al-Khudaribik rahimahullah. Kalau kitab ringkasan ini karangan dari Syekh Umar bin Abdul Jabbar. Di video ini kita akan membahas atau mengkaji kitab Khulasoh Nurul Yakin. Ini totalnya ada 4 jilid. Ringkasan dari kitab yang tebal karangan Syekh Al-Khudaribik rahimahullah. Langsung saja kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Muqaddimatun ai hadihi utawi iki iku ana muqaddimah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah kelawan nyebut asma Allah. Ar-Rahmani kang maha welas asih ing dalem donya lan akhirat, Ar-Rahimi tur kang maha welas asih ing dalem akhirat berloko. Semuanya di kitab karangan-karangan ulama salaf pasti diawali dengan bismillah. Yang artinya kullu amrin dibalin la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim fa huwa aqta ai qalilul barokah. Setiap perkara yang baik kalau tidak diawali dengan bismillahirrahmanirrahim, qalilul barokah, keberkahannya sedikit. Oleh karena itu ulama-ulama terdahulu di setiap karangannya pasti diawali dengan bismillah, agar kitab karangan menjadi berkah. Alhamdulillahilladzi hada ibadahu bi qisasil ghabirin. Alhamdulillah wis kabehane puji lillahi ku tetep kagungane Gusti Allah. Alladzi Allah hada kang wis paring pituduh sapa alladzi Allah ibadahu ing pira-pira kawulane alladzi Allah. Paring pituduh mau biki sosil ghabirina kelawan pira ceritane wong-wong biyen. Wa ja'ala lan dadekake sinten Allah ing qisasil ghabirin ibratan ing tauladan litabiina marang pira-pira wong sing anut la yaumiddini marang yaumiddin tegese kiamat. Syekh Umar bin Abdul Jabbar mengawali karangannya dengan memuji kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah Subhanahu wa taala telah memberikan hidayah kepada hamba-hambanya dengan adanya cerita-cerita orang-orang terdahulu. Karena cerita atau istilah sejarah itu bisa menjadi suri tauladan untuk umat yang akan mendatang. Wassalatu tawi tambahi rahmat ta'dib. Wassalamu lan tambahi rahmat keselamatan. Iku ala sayyidina ing atase. Iku ala sayyidina. Iku tetap ing atase Gusti kita Muhammadin rupane Nabi Muhammad. Alladzi Nabi Muhammad. Kanat kang ono opo hayatuhu opo sugenge Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku mamluatan dikebak-kebaki bimakarimil akhlaki kelawan pira-pira akhlak sing mulya wa mahasini sifati lan kelawan pira-pira sifat kang bagus wa ala alihi lan iku tetep ing atase keluargane Nabi wa sahbihi lan pira-pira sahabate Nabi alladzina wong akeh itakhadhu kang padha ngalap sapa alladzina siratahu ing tumindake Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngalap nibrosan halih dadi pelita li nasriddini
marang nyebarno agama. Hatta wasalu sehingga tumeka sapa alladzina takhadu siratahu ila jidari sini marang negara Sin, yaitu Cina, syarkon apane timure, wa qalbi Aurubata lan mlebu Eropa, wa qalbi Aurubata lan mlebu Eropa, korban apane barate. Setelah membaca hamdalah, musonef tidak lupa membaca sholawat kepada Nabi Muhammad SAW, yang mana hidup Rasulullah SAW dipenuhi oleh akhlak-akhlak yang bagus, sifat-sifat yang bagus. Tidak cukup sholawat kepada Nabi, beliau juga mengutarakan sholawat kepada keluarga dan sahabat-sahabat Nabi Muhammad SAW. Karena keluarga dan sahabat-sahabat Nabi Muhammad SAW yang mengambil suri tauladan Nabi Muhammad SAW, yang mengajarkan sirah atau tauladan Nabi Muhammad SAW ke zaman berikutnya ke zaman yang akan datang dan lain sebagainya sampai sekarang. Sampai agama Islam terkenal atau ada di negara Cina, bahkan Eropa. Wabakdu falamakana, wabakdu lan ing dalam sausi bismillah hamdalah sholawat salam. Falamakanat ing dalam semangsane ono apa siratu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, apa tumindae kisahe Rasulillah sallallahu alaihi wasallam iku akbar muhadibin, iku luwih gedhi-gedhine perkara kang didik linufusi marang pira-pira awak-awakan aljamihati kang brot. Wa dhamma madrasatin lan iku luwih agung-agunge panggonan golek ilmu, tegese tagrisu kang nandur apa siratu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam finufusin nasi ing dalem atine pemuda al imana ing iman al qawiyah kang kuat, wa asi'atahu lan sinare mengkono-mengkono iman al-qawi as-sahihata kang bagus, wa kuwatal iradati lan kuwate iradah kekarepan, wal istimsakalan ceceklan bil haqi kelawan hak, wa tahalliyalan maes-maesi bi asrafil akhlaqi kelawan api-api pira-pira akhlak, wa akramil hisali lan tingkah pira-pira tingkah kang mulya. Di sini Syekh Umar bin Abdul Jabbar menyebutkan ketika cerita Nabi Muhammad SAW, ketika kisah Nabi Muhammad SAW itu sangat berperan penting untuk menambahkan iman kita, menambahkan ilmu yang bisa kita serap dari kisah Nabi Muhammad SAW, sehingga akhlak kita menjadi baik, meniru Rasulullah SAW, semakin kencang untuk memegang apa yang menjadi ajaran Rasulullah SAW, semakin erat memegang perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala yang diajarkan oleh Nabi Muhammad SAW, dan mengikuti semua akhlak-akhlak yang baik yang Rasulullah SAW ajarkan. Ra'aitu an ulahhiso, melihat peran penting sejarah seperti itu. Ra'aitu ningali sapa ingsun Syekh Umar bin Abdul Jabbar an ulahhiso ing arep yen to ngringkes sapa ingsun li talamidil madarisi al ibtidaiyah, kanggo pira-pira murid madrasah al ibtidaiyah kang bangsa kawitan.
ngringkes durusan ing pira-pira pelajaran min siratihi saking sirahe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bilughatin kelawan bahasa yashulu kang gampangno alal mualimi ing atase wong sing mulang tadrizuha apa nyampaikan mengkono-mengkono durus wala tilmidilan ing atase murid fahmu apa mahami mengkono-mengkono durus wanut kulan ngucap biha kelawan mengkono-mengkono durus. Mengetahui bahwa peran penting sejarah, Syekh Umar bin Abdul Jabbar mempunyai inisiatif untuk meringkas kitab yang isinya, yang temanya sejarah Nabi Muhammad SAW untuk siswa-siswa yang baru belajar ilmu agama dengan bahasa yang mudah difahami untuk orang yang mengajar, mudah mengucapkan, mudah menyampaikan, dan untuk murid mudah untuk memahami. Wa qad ikhtartu minal kutubi. Wa qad ikhtartu lan teman-teman milih ingsun minal kutubi sanging pira-pira kitab at-tarikhiyati kang bangsa sejarah. Kitab Nuril Yakini. Ing kitab Nuril Yakin fi sirati Sayyidil Mursalin kang tetep ing dalem nerangno sejarahe gustine pira-pira utusan yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taklifal marhumi ing anggite utawa karangane wong sing dirahmati Allah Subhanahu wa taala Al-Khudaribik rupane Syekh Khudaribik. Saya, Syekh Umar bin Abdul Jabbar, memilih dari beberapa kitab tarikh, kitab-kitab sejarah, kitab yang membahas sejarah. Beliau, Syekh Umar bin Abdul Jabbar, memilih kitab Nurul Yakin, fi sirati Sayyidil Mursalin, karangan Al-Khudaribik. Alasannya apa? Liktimadihi krono oleh tetanggenane Syekh Al-Khudaribik, riwayati en dalam ngriwayatno tetanggenan alal Qur'an ing ngatasé Al-Qur'an wal hadis lan hadis. Wa syuhrati lan masyhure Syekh Al-Khudaribik bainal ami en dalam antarane wong umum wal khas lan wong sing khusus. Memilihnya Syekh Umar bin Abdul Jabbar sebagai referensi kitab Khulasah Nurul Yakin, memilih kitab Nurul Yakin dengan tendensi, dengan alasan karena Syekh Al-Khudaribik ini sangat memegang teguh riwayat-riwayat yang bersumber dari Al-Quran dan hadis. Dan Syekh Al-Khudaribik itu sudah masyhur sekali, entah kalangan orang awam, entah kalangan orang khos. Watana zuhihilan oleh bersihno Syekh Al-Khudaribik an atifatil hubbi wal bughdi, saking perasaan demen wal budilan bendu alati kang doat kang ngilangi ma'ahuma sertane mengkono-mengkono hub wal bughdi al faidatu apa faidah minasyari saking pira-pira sejarah. Syekh Al-Khudaribik mengesampingkan perasaan suka dan perasaan benci dalam membahas sejarah. Sejarah yang baik itu ketika menulis riwayat, dia di posisi netral. Syekh Umar bin Abdul Jabbar melihat Syekh Al-Khudaribik itu orang yang netral dalam meriwayatkan atau dalam menulis kitab sejarah yang berjudul Nurul Yakin ala Sayyidil Mursalin. Jadi tidak ada perasaan benci, tidak ada perasaan suka. Alasannya fa inna atifatal hub taj'alu kullama laisa bi hasanin hasanan. Fa inna atifatal hubbi krana sak temene perasaan demen taj'alu iku ndadekno apa atifatal hub kulama ing saben-saben perkara laisa kang ora ana apa ma bihasanin iku bagus, ndadekno hasanan ing bagus
wa tajtahidulan nemen-nemeni apa atifatal hub fi ta'wilil hawadisi ing dalem nakwili pira-pira kejadian biwajhin kelawan sisi laisa kang ora ana fi iku tetep ing dalem wajah wadadatun apa merendahkan hatama sehingga perkara ada kang numekakno apa maminha saking mengkono-mengkono ghadadah ila suku tifa'ilihi marang gugure wong sing lakoni mengkono-mengkono ma wa khaibatihi lan kegagalane mengkono-mengkono ma wa atifatal karahati lan perasaan benci tatu iku narik apa atifatal karahah ila didalika marang swalike mengkono-mengkono atifatal hub fataj'alu nulin dadekno apa atifatal karahah al hasana ing perkara sing bagus dadekno kopihan ing perkara sing ala watastan bitu lan munculno apa mengkono-mengkono atifatal karahah minal khairi saking perkara apik munculno syarron ing perkara ala. Begitu netralnya Syekh Al-Khudhari Bik karena tidak membawa perasaan suka, membawa perasaan benci dalam meriwayatkan sejarah. Ini menjadi pilihan dari Syekh Umar bin Abdul Jabbar sebagai referensi karangan beliau yang berjudul Khulasah Nurul Yakin. Karena ketika sejarawan dalam meriwayatkan sejarah mencampur dengan perasaan suka, ini akan mengakibatkan perkara yang seharusnya tidak baik menjadi baik. Konsep orang yang suka, perkara yang baik akan menjadi baik, perkara yang tidak baik akan tetap menjadi baik. Itu konsep dari orang yang suka. Ketika dia mencampuri perasaan tidak suka dalam periwayatan sejarah, dalam penulisan sejarah, itu pun akan juga berdampak perkara yang baik menjadi jelek. Itulah alasan kenapa Syekh Umar bin Abdul Jabbar lebih memilih karangan Syekh Al-Khudhari Bik dalam referensi karangan beliau, yaitu Khulasah Nurul Yakin. Waqat al-haqtu lan teman-teman nusuli ingsun bikuli darsin marang saben-saben pelajaran khulasatahu ing kesimpulane mengkono-mengkono kuli dars. Syekh Umar bin Abdul Jabbar menambahi di setiap pembahasan di kitab Khulasah Nurul Yakin, nanti beliau cantumkan kesimpulan-kesimpulan sehingga memudahkan orang yang memulai, orang yang baru mempelajari cepat faham. Mukadimahnya ditutup fas'alullaha ayyaj'alaha makbulatan wa khalisatan liwajhil karim. Fas'alu nyuwun sapa ingsun Syekh Umar bin Abdul Jabbar Allah ing Allah ayyaj'ala ing arab yen to ndadekake sinten Allah ing mengkono-mengkono Khulasah Nurul Yakin makbulatan ing perkara sing ditampa wa khalisatan lan murni liwajihi krana Allah al-karimi kang mulya. Inau sak temene Allah alama iku tetep ing atase perkara yasha kang ngersakake sapa Allah. Qadirun iku dat sing mampu wabil ijabati lan kelawan oleh ngijabahi Allah. Jadirun iku patut Umar Abdul Jabbar. Di akhir mukadimahnya Syekh Umar bin Abdul Jabbar meminta doa kepada Allah agar karangan ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dan beliau membuat karangan ini semata-mata mencari ridho Allah Subhanahu wa taala. Mungkin itu mukadimah kitab Khulasah Nurul Yakin. Nanti di
pertemuan selanjutnya kita akan membahas ad-dauru al-awal min hayati Rasulillah Shallallahu Alaihi Wasallam, mulai ke pembahasan sejarahnya. Mungkin cukup sekian. Wal afu minkum ihdinas syiratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.